Hnub no kuv rov qab los hais rau nej, hmo no kuv rov qab los piav rau nej ntxiv. Kuv tham tsa tes thov nej sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no Txwj tus niam ntiav twb hawv tua kuv pov tseg, tab sis Txwj tseem qhuas tias Txwj tus niam ntiav tsis yog neeg phem, ua neeg zoo. Kuv chim chim siab kuv thiaj muab coj los tso rau nej mloog tab sis Txwj tseem hais tias kuv yog tus phem na. Hais rau nej, kuv twb tso nws mus yuav Txwj, twb tso Txwj mus yuav nws, tsuas nrog nws tsis txawj ntes kom tau Txwj yuav, nws tsis hais kom laib Txwj yuav nws. Ces khib khib nws ces nws thiaj los ua li no rau kuv. Txhob txhij kuv hais nws li no, nws twb muab kuv daim ntawv nrauj thiab nws muab kuv lub ntsej muag no txiav coj mus ib phaj vib cas coj mus cem kuv, es kuv thiaj hais. Kuv twb tsis hais phem, kuv tsuas hais kom nkawd los thov txim kuv zoo zoo xwb, tab sis nkawd tsis los lub ntiaj teb. Cov tib neeg, cov niam cov txiv, cov neej cov tsa nyob lub ntiaj teb na, kuv yog me nyuam ntsuag li nws, kuv tus txiv cem kuv, tsis muaj ib tug neej tsa khov pab, tsis muaj ib tug kwv tij khov pab, muaj kuv xwb. Ces kuv thov nej, kuv tsa tes thov lub ntuj daim av, kom lub ntuj ntsia ntsoov. Hnub no nws hawv tua kuv, nws hawv tua kuv. Kuv twb coj mus tso kwv tij mloog tag, coj mus rau neej tsa mloog thiab. Tab sis nws xam maj hais txog qhov tias nws tus poj niam ntawd koj mas nws tsis tau phem li, nws poj niam zoo zoo xwb. Kuv hais rau nej tias kuv tsis tuag los tseg, kuv tuag hnub twg ces yog nkawd tua kuv xwb. Nkawd twb ua phem mos rau kuv tab sis nkawd tseem tias nkawd tsis tau ua phem rau kuv. Nws twb caij tsheb los luav kuv ib zaug, kuv twb tsis hais nws txog hnub no. Hnub no kuv los tsa tes thov txoj kev ncaj ncees, txoj kev pab ntawm lub ntiaj teb cov tib neeg. Tus pog lias no muab kuv lub neej rhuav puas tag, kuv twb tso kuv tus txiv pais rau nws lawm tab sis nws tsuas nrog nws tsis txhom kom tau kuv tus txiv yuav. Kuv tus txiv tsis tau kam yuav nws, tsis kam yuav nws ces khib khib nws ces nws thiaj ua mus no. Ces hnub no nws rov qab kwv pim tuaj nrog kuv tus txiv sib tsoob pem Moos Cab, pem Khej, pem Vaj Vias los yog pem Pha Kheb, pem Vaj Vias pem nws lub chaw thaum hej na. Ces nws thiaj hawv tau lo lus tias nws yuav tua kuv pov tseg. Kuv thiaj hais rau nws ces hnub no ces nkawd tseem hais tias nkawd zoo zoo nkawd tsis tau ua phem. Es ua neeg nyob na nkawd twb hawv tias nkawd tua kuv pov tseg na. Es kuv hais na es kuv tseem yog tus txhaum thiab los kuv xav nug nej. Ho yog hais tias nkawd twb hawv tua kuv es kuv yog tus phem. Ho kuv hais nkawd li no no ces kuv tseem yog tus phem thiab, nkawd hawv tua kuv no ces nkawd yog ob tug zoo los? Cov tib neeg uas muab txoj kev ncaj ncees nyob rau hauv lub ntiaj teb na, kuv tsa tes thov nej, thov tiag tiag. Kuv lub neej txom nyem siab ntsws txaus lawm, kuv twb tso kuv tus txiv mus rau nws lawm. Nws tsuas nrog nws tsis muaj pas nyas, nws txhom tsis tau kuv tus txiv yuav. Kuv tus txiv los kuv twb kom kav tsij pais yuav nws, mus thawj nws mus ua niam txiv. Tab sis kuv tus txiv kuv khuv xim kuv, kuv tus txiv tsis kam mus yuav nws thiab. Ces thiaj muaj teeb meem npaum li no. Kuv yeej hais ncaj tias yog nws tsis txhob los hawv lo lus tias nws yuav tua kuv pov tseg ces kuv tsis chim npaum no na. Tab sis nws los hawv lo lus tias nws tua kuv pov tseg na, kuv mus hais, ces nws tseem muaj xiv tshaj kuv no na. Cov tib neeg, cov niam txiv kwv tij neej tsa los cov phooj ywg sawv daws, kuv hais rau nej, yog kuv tuag nyoos tsia ces yog nkawd ib niam txiv tua kuv, yog tus pog lias nyob rau Xam Nuam na, nws yog Hmoob Lis nyob rau lub zos Hav Nyuj Qus, nws ntiav neeg tua kuv pov tseg. Tam sim no nws tus poj niam twb hawv tau tua kuv no na, nws twb tsis hais nws tus poj niam ib los li na. Txwj, koj tus poj niam twb hawv tua kuv na, koj twb tsis hais koj tus poj niam ib los na. Koj tseem puag rawv koj tus poj niam sib roob rawv ntawm koj, hu los hais rau kwv rau tij kom cem kuv npaum ub npaum ib, es kom kuv cia li nyoo neb. Es kuv xav nug neb hais tias kuv puas yog neeg yug, los yog neb thiaj yog neeg yug xwb? Es neb twb hawv tua kuv pov tseg no na, es kuv hais neb cas kuv tseem yog tus phem no los? Lub siab ntawm koj yog dab tsi los thawj? Ntshe tej zaum ntshe kuv tsis yog neeg yug es neb thiaj yog neeg yug xwb. Es neb twb hawv tua kuv pov tseg, neb twb yuav npav ntiav neeg tua kuv na, es kuv thiaj mus hais na. Kuv twb tso nkawd mus sib yuav na, cas nkawd tsis mus yuav nkawd na? Es hnub no nws tseem los hawv tias nws yuav tua kuv pov tseg na. Es kuv mus hais ces nws ho tseem hais tias kuv phem no na. Es nej xav tias kuv ntsuag ntsuag no kuv tsis muaj niam muaj txiv, nej ua li cas rau kuv los tau no los? Kuv hais rau nej, kuv xav nug hais tias yog hais tias tus poj laib muab nej tus ntxhais lub neej rhuav puas tag na, es los mus muab nej tej ntawv nrauj los mus txiav vib phaj vib cav cem nej na. Es yog hais tias nej hais zoo zoo tias kom los thov txim xwb ces tsum na. Es muab rau ntiaj teb no mloog hais tias ua li no, pob txhau na. Es yog hais li no xwb ces tus poj laib ntawd tseem npam hais tias mus ntiav neeg tua yus pov tseg na. Tus pog liag na, tus yuav ntiav neeg tua kuv pov tseg nyob rau lub zos Hav Nyuj Qus no, pog liag xeem Hmoob Lis poj nrauj ob peb tos na. Rau nej li no hnub no tseem tias tus poj niam ntawd yog tus zoo zoo no na, thab thij tias nws yuav ntiav neeg tua kuv pov tseg os. Kuv xav tias lub ntiaj teb no yeej tsis muaj txoj cai. Kuv hais rau nej sawv daws txhua leej txhua tus lub ntuj, cov neeg nyob hauv lub ntiaj teb lub qab ntuj khwb no, nej nco zoo kuv lo lus no, kuv lub ntsej muag no yog kuv tsis tuag los tseg os. Kuv tuag ces yog nws tus niam ntiav neeg tua kuv pov tseg na. Es nws cia li kom kuv cia li tsum es kuv tsis txhob hais nws. Es txawm nkawd hawv tua kuv lawm los kuv cia li tsum li no, kuv ua ntsej lag muag deg xwb ces kuv yog ib tug niam tsev zoo. Ho yog tias nkawd hawv tua kuv li no los yog kuv hais ces kuv yog ib tug phem no na. Es kuv xav paub tias kuv phem qhov twg. Nws twb rhuav kuv lub neej puas tag, kuv chim chim siab kuv thiaj hais nws. Tab sis ua cas kuv hais nws, nws tsis ua zoo hais, thov txim zoo zoo xwb, nws tseem npam tias nws yuav hawv tua kuv pov tseg. Es kuv rov qab hais nws ces nws tseem tias kuv yog tus phem no na. Es txoj cai no kuv xav kom nej sawv daws los nrog kuv mloog he. Nws ntiav neeg tua kuv pov tseg li no. Es yog nej tus ntxhais los nej tus poj niam los yog nej tus neeg los nej tus muam, nej tus nkauj tus muam, es lawv muab nej lub neej rhuav puas tag na. Es hnub no lawv tseem tias lawv ntiav neeg tua nej pov tseg, yog nej, nej puas yuav tau? Kuv twb tsis mus txiav lus qhov twg los hais ne. Kuv twb muab kiag nkawd cov lus nkawd ntiav neeg tua kuv pov tseg ntawd na, coj los tso rau sawv daws mloog xwb. Kuv faj rau koj xwb, thiab faj rau koj tus poj niam ne los. Kuv qhia rau koj hais tias kuv tu siab rau koj tshaj plaws tag ib sim neej no. Kav tsij mus yuav koj tus poj niam, kav tsij mus pib koj lub neej na, koj tsis txhob rov qab los lawm. Kuv phab nyaj nyas zam txim rau koj tshaj plaws, tab sis hnub no koj tus niam ntiav twb npam tua kuv pov tseg, tab sis koj tseem tuaj koj tus niam ntiav taug ua dab rau kuv thiab, hnub no koj tseem tua tau kuv thiab. Yav tas los koj tus poj niam ne tsav tsheb luam kuv kom kuv tuag, tab sis kuv twb ua los txog hnub no kuv twb tsis hais ne. Tab sis hnub no koj rov qab mus ua npaum ko rau koj tus poj niam, koj tseem foob los rau kwv tij, rau koj foob los kav tsij foob. Yuav foob mus rau tus nom tus tswv tus kwv tus tij twg los kav tsij foob los, vim rau qhov tias ntshe yog kuv mus ntiav neeg tua neb, tsis yog neb ntiav neeg tua kuv. Xav zoo zoo, ua ntej koj yuav los qhuas koj tus niam ntiav koj thiab ua ntej koj yuav los ua txhua yam rau kuv. Lub ntiaj teb kuv thov nej cov niam txiv, cov niam txiv neej tsa kwv tij txhua leej txhua tus, kuv yog cov Hmoob Vaj, kuv yog nkauj Hmoob Vaj. Txawm yog kuv cov Hmoob Vaj thiab tsis yog los kuv xav thov nej muab txoj kev ncaj ncees rau kuv. Nkawd ib niam txiv nkawd twb hawv tua kuv pov tseg tab sis kuv tsis hais ces zoo, kuv hais ces nkawd tseem npam ua plaub li ub li no rau kuv. Es kuv xav tau txoj kev ncaj ncees tias yog li kuv txoj sia no puas yog neeg los yog kuv puas yog neeg thiab los thiaj ua mus no rau kuv. Ntshai tuag li na. Los yog koj nyiam kom kuv ntiav neeg muab nws tua kiag faus kiag kom cej pawg nroj na. Nej saib, txwj nkawd ib niam txiv npam tua kuv pov tseg. Ces ntawm no kuv rov qab los hais rau nej os, lub ntiaj teb cov tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no los yog tias cov neeg muaj siab muaj ntsws thiab cov neeg uas muaj kev txiav txim siab ncaj ncees rau peb sawv daws, kuv hais rau nej os, hnub no kuv tus qub txiv tus hluas nkauj uas tus poj dab xyob txhiaj tus pog liag tuag xam nws na, nws rhuav kuv lub neej tau ob xyoos no kuv lub neej puas tag. Nkawd muab kuv tej duab coj los txiav vij phaj vij cas kuv, kuv hais kom nkawd los thov txim kuv zoo xwb nkawd tsis los, ces kuv thiaj hais tias yog li kuv muab tso nej teb saib seb nkawd ua li ntawd puas yog no ces kuv yeej lees tias kuv cem nws vim rau qhov nws muab kuv lub neej ua puas tag. Tiam sis kuv tsis tau mus txiav nws lub ntsej muag thiab kuv tsis tau mus txiav nws tej ntawv nrauj los vij phaj vij cas los cem nws li hais. Tiam sis nws no nws yog leej twg tus pog liag xyob txhiaj, nws xav maj mus txiav kuv daim ntawv nrauj thiab nws txiav kuv lub ntsej muag los cem kuv, kuv thiaj hais nws kom nws los thov txim kuv zoo tab sis nws tsis los. Ces kuv hais kuv tus qub txiv uas yog koj, kuv tus txiv txwj, kuv hais rau koj, hnub no koj tus niam ntiav xav maj hais txog qhov tias nws tuaj nrog koj nyob li ko ces neb yuav ntiav neeg tua kuv pov tseg. Ces lub ntiaj teb kuv thov neb tiag tiag, yog tias kuv tuag mob tuag ntsaj tuag dab tsi ces kuv tsis tu siab os. Tab sis yog hnub no mus kuv tuag mob, kuv tsis yog tuag mob tuag ntsaj, kuv tuag riam tuag phom, tuag nyoos tsia, tuag lawv tso dab tom kuv ua ib puas yam tsav, ces yog ib niam txiv no tua kuv. Kuv tus txiv uas yog txwj, tej zaum koj yuav tsis tau yog tus tua kuv tab sis tej zaum koj tus poj niam nws twb hawv tau lo lus tias nws yuav ntiav neeg tua kuv, kuv hais rau nej lub ntiaj teb na. Nws twb rhuav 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 kuv lub neej puas tag. Kuv twb xav tias kav liam nws ntshaw ntshaw ces cia yuav nws, tab sis tso nrog kuv tus txiv tsis kam yuav nws es nws niaj hnub ua daim thawj thiab xwb. Ces khib khib nws ces kuv tus txiv ib nyuag tso ib qho nkauj nyob tsi los nws niaj hnub sau ntawv saib tsis tau kuv. Ces txog hnub no ces nws kwv pim rov qab tuaj nrog kuv niag txiv sib tsoob pem Pha Kheb Vaj Vias. Ces nws xav maj hawv tias nws ntiav neeg tua kuv pov tseg. Ces kuv thiaj tsis muaj siab kuv thiaj hais. Ces hnub no ces kuv tus txiv tseem los khoo kuv kom kuv cia muab cov video no lwm. Ces kuv hais rau nej, qhov kuv txhob txwm muab tso no ces kuv yog ib tug me nyuam ntsuag, kuv tsis muaj niam muaj txiv li nws ces os. Kuv tsis muaj niam muaj txiv, kuv niag me nyuam ntsuag, kuv tsis muaj ib tug neej tsa khov, tsis muaj ib tug kwv tij khov yuav hais laib li nws hais. Ces kuv ntshai ntshai tuag thiab na. Peb ua neej nyob kuv tseem tshuav kuv tus me nyuam, kuv ntshai ntshai tuag. Kuv hais rau nej, kuv tsis tau xav tuag, tseem tshuav kuv tus me nyuam, tseem mus kawm ntawv deb deb lawm, kuv tseem tos kuv tus me nyuam. Ces hnub no tus pog liag xyob txhiaj no, nws hawv tau tias nws ntiav neeg tua kuv pov tseg os. Ces kuv xav kom nws cov neej tsa los yog nws niam nws txiv los yog tias cov tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no uas muab txoj kev ncaj ncees kom nej nco ntsoov hnub no hmo no mus tias yog kuv tsis tuag los tseg, kuv tuag ces yog tus pog liag no tua kuv, nws ntiav neeg tua kuv. Tiam neej no kuv xav tias lub ntuj no yuav muaj txoj kev ncaj ncees thiab. Nws twb los rhuav kuv lub neej puas tag, nws twb muab kuv tus txiv wb lub neej ua rhuav puas tag, kuv tus txiv nkawd twb sib koom siab, nkawd twb tsav tsheb los luas kuv ib zaug kuv twb ua luag tuag, yog kuv tsis khiav ces kuv twb tuag thiab. Tab sis kuv kuj tias ntev ntev los ces kuv tsis hais, kuv twb uv kuv, kuv twb nyob kuv txog hnub no lawm. Kuv tsuas hais rau kuv tus txiv kom hais nws los thov txim kuv zoo, tab sis mas nws tsis nyoo tua ces kuv thiaj muab coj los tso rau ntiaj teb no hais tias yog li nkawd ua npaum no ne, es yog nkawd tsis txhaum thiab los yog kuv tseem tus txhaum, kuv kom nkawd los thov txim kuv xwb kuv tseem txhaum thiab cas. Ces nkawd tsis txaus siab ces nkawd thiaj li hawv txog qhov nkawd ntiav neeg tua kuv pov tseg na. Kuv hais rau nej, tus pog liag xyov txhiaj no, nws yeej zoo zoo li kuv tus txiv hais, tab sis nws ho ntiav tau neeg tua kuv pov tseg xwb. Kuv hais rau nej, yog kuv tuag ces yog nkawd tua kuv na lub ntiaj teb na. Hais rau nej, nws xav maj hawv tias nws ntiav neeg tua kuv pov tseg. Hnub no lawm tod, nej saib kuv lub ntsej muag zoo zoo, kaj ntug tag kis mus rau hmo no, mus rau yav tom ntej no kuv yuav ua neeg ntxiv mus. Yog kuv tsis tuag ces yuav li, yog kuv tuag ces hais rau nej tias pog liag nkawd tua kuv xwb. Vim pog liag hawv tias pog liag tua kuv pov tseg, pog liag ntiav neeg tua kuv no. Kuv yeej tso tag nrho rau ntu yus los hauv no, hauv TikTok hauv no. Tam sim no ces yeej tseem muaj pog liag cov lus pog liag ntiav neeg tua kuv pov tseg ntawm no. Ces kuv hais rau nej, nws tab tom tuaj nrog kuv niag txiv nyob, nws tab tom kwv pim tuaj thawj, tam sim no tseem nyob ua ke. Nws tias yog khib khib kuv, kuv thiaj hais, tab sis kuv tsis yog khib khib los los. Nws tsis muaj nqis txaus rau qhov kuv yog khib lawm. Vim ua li kuv hais, thaum kuv khib nws ces nws muaj nqis, tab sis thaum kuv tsis khib nws ces nws tsis muaj nqis lawm. Tab sis qhov hnub no kuv rov qab los thov kev ncaj ncees los hais rau lub ntiaj teb los rau tib neeg sawv daws, vim kuv ntsuag ntsuag no li nws cem kuv, kuv niag me nyuam ntsuag xwb. Thiab kuv yog ib tug poj niam kuv tsis txawj hais lus zoo zoo. Kuv tsis yog tus maum dev thawj thiab li tus pog ntawm ko yuav hais lus seev ub iv li nws tus maum dev ntawm ko. Tiam sis kuv tsis yog nyob tom plawv zoov, kuv nyob hauv plawv zos lub ntiaj teb, kuv tsis kheev mus muaj plaub muaj ntug, tsis kheev mus nrog leej twg sib cav sib ceg. Hnub no tos kuv cem nws phem phem, hnub no tos kuv hais lus lim liam, hais lus phem phem rau nkawd ib niam txiv los vim nkawd yeej ua kuv phem, ua tag ib puas yam tsav txoj kev phem rau kuv ces peb ua neeg nyob yog raug tsim txaus txaus lawm ces ua tsis tau neeg zoo lawm lub ntiaj teb. Cov tib neeg, kuv thov nej tiag tiag, kuv tsa sab tes thov lub ntuj daim av. Yog kuv tuag mob tuag ntsaj ces yuav li, kuv tsis yog tuag mob tuag ntsaj, kuv tuag kev ploj kev tuag kev tsis ncaj tsis ncees, raug tsev raug phom, raug neeg nyag tua tuag, raug tias dab tom, raug lawv tso dab, raug lawv ua phem. Yam hais kiag mus rau lub ntiaj teb no paub tias yog pog liag ntiav neeg tua kuv. Tus pog liag nyob rau Xam Nws, kuv hais rau nej, kuv yeej muab nws tso ntu zus hauv no los nej yuav tsum paub, ib pliag kuv muab nws tus tsis tod thiab nws lub ntsej muag coj tso no nej saib thiab. Nws yog tus uas yuav ntiav neeg tua kuv pov tseg os. Tab sis hnub no kuv tus txiv uas yog nws tus txiv, kuv tus qub txiv uas yog nws tus txiv a nas qhuav nws vas tom ntej na, tsis hais nws, tseem tuaj nws tog tias nws zoo nws tsis tau ua phem rau kuv. Kuv tsa sab tes no los thov tag nrho cov neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb uas lub ntuj lub qab plab no daim av no nyob. Tos kuv yeej cem nws vim nws ua kuv lub neej puas tag na, kuv hais tas lus rau nej. Tab sis sib nrauj ntiav tes no kuv twb tsis hais nws, kuv tsuas hais kom nws muab kuv daim ntawv nrauj ntawd ua li ntawd lawm ces kom nws los thov txim kuv, tab sis nws tsis tsum, kuv thiaj coj los tso li ntawd ces hnub no nws hawv tau tias nws tua kuv no lub ntuj na. Thiab cov tib neeg, kuv hais rau nej, kuv niag me nyuam ntsuag li nws cem kuv, kuv tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj neej muaj tsa yuav pab. Nws tus poj niam, tus pog liag xyob txhiaj ntawd ko hais tias yog kuv yuav ntes tau nkawd kaw, kuv yuav ua phem rau nkawd ces kuv ua 30 hnub nram ntej lawm. Tsis yog kuv ua tsis tau phem rau neb os, kuv yeej ua tau, tab sis kuv xav tias puas chawj. Ces kom tag ven tag kas es koj ntshaw ntshaw Txwj ces koj coj Txwj nrog koj mus, tab sis tsuas no koj tsis txawj txhom es Txwj tsis kam yuav koj xwb. Es koj niaj hnub tuaj ua lem tsab lem pua rau Txwj ces khib khib koj ces koj niaj hnub sau ntawv saib tsis tau kuv. Tab sis Txwj tuaj koj txog Txwj yaim koj lawm ces hnub no Txwj nrog koj ua phem rau kuv, tab sis lub ntiaj teb kuv hais rau nej, nej nco ntsoov tias kuv tuag hnub twg nyoog tsia ces yog Txwj nkawd ib niam txiv tua kuv xwb. Hnub no nkawd hawm tau lo lus tias nkawd los ua ntiav neeg tua kuv pov tseg lawm no ces tsis yog kuv dag, kuv tsis yog mus muab lub suab qhov twg los hais, tab sis lub suab ko yog Txwj tus poj niam hais kiag, yog kiag nkawd kaus nkawd lub xov tooj. Ces nej mam mloog seb zoo li cas, vim tias no kuv vam hais tias kuv tsis muaj niam muaj txiv lawm los tseem tshuav cov tib neeg ua siab zoo siab ncaj siab ncees uas yuav pab tau kuv thiab yuav muab tau txoj kev ncaj ncees rau kuv. Qhov tam sim no kuv ntshaw yog nkawd los thov txim kuv thiab nkawd los ua daim ntawv lav kuv tias tom ntej no txawm kuv zoo li cas los nkawd yuav tsis phua phaj kuv ntxiv thiab kuv yuav tsis phua phaj nkawd ntxiv, vim rau qhov tias kuv tsis xav muab kuv tus kheej no mus los tua qis qis mus nrog ob niag zoo li ko nyob. Lub neej ntawm no kuv ua zoo rau neb tshaj plaws. Kuv tsis ntes neb kaw, kuv tsis ua plaub rau neb, kuv tso neb dim ib zaug tag ib zaug thiab neb saib tsis taus kuv. Txog no wb sib nrauj tag, koj tus poj dab tseem ntiav neeg tua kuv pov tseg thiab Txwj. Tab sis koj tsis hais, koj tseem tuaj koj poj dab tog ua npaum no rau kuv thiab. Ua ib sim niam txiv ces kuv tsuas hais rau koj tias kuv tu siab rau koj tshaj plaws. Txog txij tus no koj ua tau npaum ko rau kuv los koj tso tshav rau nws ua. Tab sis hnub twg kuv tuag kuv paub tias nej ib niam txiv ntiav neeg tua kuv pov tseg. Lub ntiaj teb nej nrog hnov nrog paub nrog pom na. Yog kuv cia li tuag twj ywm ces yog nkawd tua kuv pov tseg xwb. Pog Lias yog tus ntiav neeg tua kuv, kuv hais rau nej ua ntej. Thaum kuv tseem tsis tau tuag kuv kaw qhov video no cia ua ntej rau nej saib. Yog kuv tuag hnub twg ces yog nkawd ntiav neeg tua kuv, vim nws yeej hawm tau li no. Faj mus kom txog Pog Lias cov neej tsa seb yuav hais li cas rau Pog Lias na. Yog kuv cia li nyob nyob kuv cia li tuaj tias kuv yuav ntiav neeg tua nej tus Pog Lias kom pov tseg seb nej puas txaus siab. Kuv xav tias nyob nyob yog kuv tuaj rhuav nej tus muam lub neej puas tag li nej tus muam rhuav kuv lub neej thiab, yog kuv ntiav neeg tua nws pov tseg li nws ntiav neeg tua kuv no ces tej zaum nws yuav tsis txaus siab thiab nej yuav tsis txaus siab ib yam thiab. Nej twb tso tshav kom kuv ntes nej tus muam kaw 30 hnub nram ntej tab sis kuv tsis xav ua yeeb ncuab rau leej twg, kuv tsis ntes nej tus muam kaw xwb os cov dab laug sawv daws cov neej tsa sawv daws. Tab sis hnub no nej tus muam hawm tau tias tua kuv pov tseg kom kuv tej ntxa ciaj nroj ntsuab thiab npog nroj ntsuab no ces kuv xav fij cov lus no rau nej sawv daws kom nej nrog hnov tias hnub twg kuv tuag ces nej tus muam tua kuv na. Xav tsis txog tias nej tus muam twb yog ib tug muam zoo ntawm nej tab sis xav maj ntshaw kuv tus txiv txog qhov tias yuav npaj ntiav neeg tua kuv pov tseg.